Itu burungnya, burungnya akan dilepas di Danau Tamblingan. Burungnya banyak sekali. Burung-burung dalam sangkar akan dilepas di Danau Tamblingan supaya hidup bebas di alam terbuka. Nih. Banyak sekali ya. Saya tidak kuat. Danau Tamblingan. Di dalam. Ini bompas ini. Halo. Baru bangun ya? Oh, siapa di kantor? Jadi ya. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Pinih ring majeng ring Ida Sulinggih sané dahat pisinggihang titiang. Para pinandita sané maraga suci, Palungguh Bupati Buléléng, pinaka murdaning jagat Buléléng, sané mustikayang titiang, Dané Wakil Bupati Buléléng, sané mustikayang titiang, Dané Angga Sekda Pemkab Buléléng, taler sané mustikayang titiang, para manggala Forkompinda Kabupatén Buléléng, sané mustikayang titiang, para manggala SKPD Pemkab Buléléng, sané mustikayang titiang, para uleman lan para titi sareng sami sané dahat subagia. Maka purwakaning atur titiang, ngiring sareng sami ngaturang puja pangastuti majeng ring Ida Hyang Widi, pamekas sané malinggih ring Parhyangan Danu Tamblingan, santukan wit sangkaning pasuécan Ida, sampun micayang karahajengan miwah karahayuan, prasida Ida dané sareng sami rauh iriki mapupul masadu ajeng, gumanti pacang upasaksi pamargin acara Danu Kertih sané kamargiang ring rahina mangkin, rahina Saniscara Kliwon wuku Uye, tanggal Masehi 29 Januari warsa 2022. Sané madué tetujon gumanti pacang prasida nangun Danu Kerti, Sat Kerti Loka Bali, nganutin tata titi ring aab jagat sakadi mangkin. Mangda prasida rahayu, santi lan jagadhita. sané kamargiang ring Danu Tamblingan Buléléng. Dumugi asung kerta wara nugraha Ida Hyang Widhi malarapan antuk pangastitin Ida Dané sareng sami, acara Danu Kerti puniki prasida mamargi antar labda karya sida sidaning don. Inggih Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang, riantukan upakara lan upacara Danu Kerti sampun kamargiang utawi sampun sami mamargi. Ampura titiang ngojah bisekan Ida Anak Lingsir, Ida Pedanda Gedé Putra Kemenuh saking Griya Sukasada. Sané mangkin acara pacang tincapang titiang antuk kramaning sembah, sané kakawitin antuk puja Trisandya.